Boy 50. Yeah, imali uthando ziwe yendifunayo last week ben performer khona banfunayo ngalamculo ndinethemba swear gonzo phumelela. Yeah, I don't need more friends, yeah, ngicwenga isimbo sami Lunathi nosange nande no AG ngamlibal EV. Yeah, ugcwele mnandi khephi ngoma zami zihit. Yeah, andikhethi le way ndiqale pashe recorda ngemali boniswe kakhulu banbiza ulil baby bengenayine cherry 2024 ndarelease isingle kwaqeqa sonke isikolo life wam wayimpolo izidala zithi molo ezinhlupha kwi-DM. Ngale track indeed it's fine cause ndiyabona ninisupport soze ndiphinde ndrop until ndibone i-likes. Before ndithande mculo I was in the dark ndareleasa iqala ndayibona i-light xa ngondibambekisa soze ndiphinde ndikhuphe